Ka tuzan lei zong thawngpang chimnak kan van ngei hna lai i tampi thawngpang chim ding kha ka van hmu lem lo. A biapi mi pahnih thum tein hrawmnak kan van ngei hna lai. Le thawngpang kan chim dingmi kan luh hlan ah Iran le US biaruahnak kong kha tlawmpal te van kal ta usih law. Mah hihi atu lio vawlei nih hin an cuanh ciomi si. A voikhatnak kha Oman ah an i tong i atu a voihnihnak kha Geneva ah an i tong. A voihnihnak an i tonnak ah hin zei bantuk dah na ruah, zei bantuk hnatlaknak tiang dah an ngeih ti kha fiang tein theih khawh a si lo nain Iran lei i ṭuanvo a ngeimi hna nih siseh, US lei in ṭuanvo a ngeimi hna nih siseh an chim ning ahcun biaruahnak a ṭha ngai, a tluang ngai ko ti kha an chim. Asinain a donghnak a si rih lo i atu hi biatak tein hnatlaknak van tuah dingah ai thawknak lawng a si ti kha a si hoi. Le a karlak ah chim ding le ceih ding kha tampi an ngei veve kan ti lai cu. US nih a chuahpimi biatung pawl kha Iran lei palai nih an ram hruaitu hna sinah an va phurh lai, an va chim lai i cu Iran hruaitu hna nih khan a cu hi cu kan duh lo, hi hi cu kan duh, cu bantuk deuh cun siseh, kha bantuk deuh cun siseh timi kha an duh ning kha an van chim ve ṭhan lai. Mah cu zarh hnih hnu ah kan i tong ṭhan lai ti si i a tlangpi in kan chim si ahcun vai ah a voi hnihnak US le Iran hruaitu hna tonnak hi a tluang rih ko ti kha chim khawh a si. Kan theih bantukin Iran kiangkap ah hin Iran kah khawhnak hmunhma te rili cung ah hin USS Abraham Lincoln kha a rak um cang. Le nizan ah USS Jared timi kha timbaw nganpi kha mu pakhat kha US nih a thlah ṭhan. Jared Ford timi kha mu a thlah ṭhan tikah timbaw nganpi raldohnak vanlawng tampi a phur khomi kha mah cucu Caribbean rili in Middle East Iran he ai naihnak hmun ah US tilawngpi kha an phan cang. Cu nih a langhtermi cu US nih ka timi na ngeih lo, na hna a tlak lo a si ahcun nangmah kah ding le nangmah hrawh dingah timhcia tein ka um ko hih ti kha US nih message a pek duhmi cu si. Iran zong cu US a hua tukmi ram an si ko nain US a timi kha zahza hlonh awk, hnawl awk khi zei kan ti la el awk maw a ṭha thlu ve lo. A ruang cu an ram a himnak ding ca le hruaitu pawl an himnak ding caah US nih zeidah a tuah lai timi kha a biapi tuk ve. Cu zarh hnih hnu ah na tong ṭhan lai i zei bantuk dah biachahnak an tuah khawh lai a fiang lo. US nih a duh bikmi cu Iran nih hin pakhatnak ah nuclear hriamnam sernak ser a timh pengmi hi ngol seh ti si ko. A pahnihnak ah cun mipi nih an halmi cozah thlennak he tuah seh. Ma cucu si ko. A tlangpi cun mu. A karlak ah tampi vum lai nain a tlangpi in US nih an hal halmi cu cucu a si ti khawh a si. Le Iran nih hin nuclear neih ding hi ai timh pengmi le a saduhthah a chunmang si peng. Mah hlan ah hin tampi a rak i zuam cang. Asinain Israel intelligence pawl nih Iran scientist pawl tampi nuclear scientist pawl kha tampi an rak fimhlawm piak hna. Cun an nuclear hriamnam sernak sehzung hei ti bantuk vawlei tang i khi inn hei ti bantuk pawl kha Israel nih khan tampi a rak hrawhpiak. US CIA le Israel intelligence pawl i bawm in Iran i nuclear program khi tampi an rak hrawhpiak. Atu tiang nuclear hriamnam a ngeih khawh lonak a si. Cucu Iran kha a lung a fak tuk i cu ruangah cun Israel le US khi a huat khunnak zong a si fawn. Le Tutan ah hin US nih Iran sinah nuclear hriamnam ser hi na ngol lai, na ngol a hau ti kha a chim peng ve mi si, a ti peng ve mi si i Israel nih khatlei ah cun Iran nih nuclear hriamnam a ngeih si ahcun a ngeih ni cu Israel hi vawleicung map in kan tlau ni si ti kha Israel nih cun an ruah ve. An neih bak Iran nih nuclear hriam an neih bak si ahcun a voi khat na kha dingmi Israel. Cucu a fiang bak mi mu. Cucaah cun Iran nih nuclear hriamnam a ngeih hi Middle East a hleice in Israel le US caah siseh, vawleipi caah siseh a him lo ti kha an theih caah khan US le Israel nih hin a si khawh chungin Iran nuclear program khi hrawh ding le tlamtling lo ding khi an i zuam pengmi si. Le tutan ah hin Iran nih zeitiang dah US nih a halmi kha a ngaih khawh lai. A ngaih lo ahcun US nih teh a kap taktak lai maw ti kha biahalnak ummi cu si. Iran nih US sorry US nih Iran hi kap sehlaw a ṭhatnak ding tampi um. Pakhatnak ahcun Iran mipi hna khi zeimawzat cu an temtuar kho men asinain regime change timi atu hruaitu uktu pawl khi tampi na thleng lai i tahchunhnak ah democracy ram hna zong an si kho. Democracy ngaingai an si khawh lo hmanh ah atu nak dirhmun a ṭha deuhmi uknak ram cozah zong an si kho. I a tlangpi in chim khawh bikmi chim khawhmi cu cozah thlennak hruaitu thlennak cu um hrimhrim lai. Cucu a fiangmi cu US nih Iran hi kap seh law mu. Cucu a ṭhatnak si i cun a pahnihnak ah cun tu Kawl ralhrang pawl nih an hmanmi fuel pawl te agency pawl hi tampi za ah 80 90 hi Iran in a rami si. Mah cucu US nih Iran hi kap sehlaw maka kha tampi a cat ding si. Iran nih Kawlram sinah agency kha a pe kho ti lai lo. Cu tikah Russia le ral a do cuahmah mi si, agency tampi a herhmi si. China nih le a herh ning Kawl Kawl ralkap nih a herh ning tiangin agency kha a bawm kho lo. Mah khakha dirhmun a si tikah Iran nih hin kua kho lo in um sehlaw Kawl ralhrang Kawl ralkap caah cun tampi an thahri a cat hnga, an thazaang a ṭumchuk hnga. Cucaah cun US nih Iran kap sehlaw Iran mipi hna ca lawng hmanh ah si loin kanmah dothlennak te kan ram dothlennak tuahtu hna ca zongah khin ṭhathnem santlaihnak tampi a rak um hnga timi kha a hi zawn a langmi si. Cu mah te kha kan van hrawm duhmi hna si kha. Tuzing ka video ka chim cangmi pakhat cu US ah hin Democrat pawl nih hin high school a kai liomi, middle school a kai liomi mino tampi an hrawh cuahmah hna. Nihin zongah North Carolina a ti high school siangngakchia pawl an sayamah bak nih a zulh hna le ICE kha duhlonak an langhter ko cu protest an tuah. Cu protest an tuahnak ahcun pakhat pa kha an vuak. A video hi ka van lak ko nain a dihlak in ka van chuah lai. A ruang cu hmasa video te ah khan cun holh ṭhalo tete hna um tikah khan makha cu policy nih a duh lo caah khan mu le khika zawn te khan van vai usih law. The fuck? Stop. Can you leave it alone? Please stop. Leave it alone. Please stop. Please stop. Kan sayamah si mu an sayamah. Dude, that dude just fucking came out and attacked us! Yo, your ass going to jail. Mah khakha si le video kha minute pakhat le ti sinak a dihlak khan ka van chuah lo i ngaihchia ngaingai si. Mah kha North Carolina ah high school siangngakchia pawl duhlonak an langhter ICE kha huatnak kha mu an langhter i mah ahcun khati motor lam a kalmi pakhat nih khan zei kan ti la kha an kham an kham tikah a motor a chuak i khate khan an hmai a va chuah tikah khan an rak vuak. Kan hmuh ko kha upa pi si cu mu. Mah cu high school siangngakchia pawl he an zuan hnawlh an vuak. An siamah nih a control kho ti hna lo. An siamah bak in a zulh hna lo fawh kha te kha protest kha a tuahter hna cu. Zeitluk in dah ngakchia an rawh, an thinlung, an lungput, an ziaza zeitluk in dah a rawh lai. Ngakchia cu for high school, middle school hrawnghrang i ngakchia pawl cu forh an ziak saling te a si. Forh thiam ahcun anih pa khi va kap ti hmanh ah ol tin a kap dingmi pawl an si. A ṭhih pheih thiam ahcun Mah te hmanh in zan ah zunzun a tho ngam lo ding phun an si fawn. Fawinak ka chim duhmi cu an thinlung kha duk tiah a kai kho duk tiah a ṭum khomi kha an si. Atu cu high school tampi cu an siasam ah te nih kan bantuk ICE pawl protest tuah ding in he an forh hna i an ṭhatlonak kha he an chim hna tikah tu kha high school tampi cu an luan mu. Khati lam cungah an chok le he an au. An ziaza an lungput a tlau. Mah nak pa le khen a simi pa le ṭhi a simi hma hma hmanh an zuan hnawh i he an vuak cang ko. Zeitluk an dah mino pawl ngakchia pawl an rawh. Hihi ṭha tein ṭuanvo ngeitu hna nih tu high school pawl protest a tuah lengmang mi pawl hi an sasam ah te maw an siang principal maw kha bantuk i dantatnak maw siloah phung le lam tein renghnak biatak te an tuah lo si ahcun mino tampi an rawk lai. Le atu hi democratic na an kalpi mi policy tampi hi mino nih uar zong cu a si fawn le mino nih an uar zong khi amah nih cu zalen an duh duh paoh nu man duh keimah ka nunnak cu ka pumsa cu keimah ta si keimah duh paoh in kum lai ti a ruatmi an si. Kha pawl kha an duh ning paoh in umter ahcun a tlau ding lawng te an si. Le mah kha a si tikah mino pawl hi Democrat pawl nih hin an forh khawh tak fawn hna cu. Atu an forh thluahmah hna i high school siangngakchia tete tu bantuk in lamcung he autar cu vaya khi ṭih a nung ngaimi dirhmun si. Le hika zong han van zoh law a hmanthlak ah hin kha a ca khi ka van rel lai lo. Zeitin dah Trump an huat ning le ICE pawl an huat hna ning khi mu zoh u law. Khi high school siangngakchia lawng te an si cu. Mah khi zong khi North Carolina ṭhiamṭhiam ah a si mu. Mino pawl an rawk tuk cang ti kha atu an thil a cang cuahmah mi nih khan a langhter. Hmailei ah atu i mino pawl kan timi hna cu hmailei ah ram a hruai te dingmi politician zong an si kho, businessman zong an si kho, cun scientist zong an si kho, medical doctor zong an si kho. A phunphun in community, city, state a hruaitu ding, zuat rampi hmanh a hruaitu ding kha tampi a si. Mah cu atu hi tampi an rawk thluahmah. An lungput, an ziaza, an ruahnak a rawk thluahmah i sianginn ah ṭha tein ca cawng loin cacawn caan kha kaltak riangmang in heh lam cung an auter hna. Ah, poi ti takmi si. Timi te kha ah hika zawn ah hin van hrawmh hna ka duhmi si. Cun US lei kan van kal lawlaw lio ah hi Elon Musk kong te hi van kal u sila. Nihin cu mah ca te hi X ah khan a van phawt i a van phawtmi ahcun zeitin dah ti kan ti siah cun Jesuh cawnpiaknak hi ka lung a tling te. I agree with the teachings of Jesus. Jesuh nih a cawnpiakmi hi ka lung a tling. Mah hihi vawleicung mirum cem a simi a rauh hlan ah trillionaire, millionaire, billionaire hmanh si ti lo mu, trillionaire bak a si dingmi. Atu a ngaihchih hi trillionaire a tling deng cang. Le cutluk in a rummi ram pakhat atu Kawlram Kawlram ram tiat pahnih pathum cu a duh poah a caw kho dingmi pa. Cu nih cun Jesuh a zumhnak le Jesuh a cawnpiaknak a lung a tlinnak kha vawleipi theih in a chim tikah a langhter tikah hin i lawmh awk ngaingai si tiah ka ruah. Le Elon Musk cu hmasa ahcun Pathian um lo tiah a timi si, Pathian a zum lomi si, a fawinak cun biaknak a ngei lo te. Biaknak a ngei lomi a si nain nu le nu le pa sinak i thlen hei ti bantuk tein hai a hua ngaingai mi si. A fanu pakhat how to say Vivian a fanu kha mu a min kha a min di ka van philh Vivian ti lawng kai chinchiah ai. Kha nu zong kha nu a si nain transgender in a ummi a si tikah a pa simi Elon Musk nih a hua tuk i pa le fa tiang an hlawt phahnak kha a si. Atu tiang hi an karlak ah pehtlaihnak a ṭha lo. Asinain mah lio dirhmun ah Elon Musk kha Khrihfa a si maw ti si ahcun Khrihfa a si lo i zumtu zum lotu Pathian um lo ti a zummi si. Asinain 2025 kum dongh lai hrawnghrang te khan vawlei cung thilri vialte hna a sertu creator sertu lianngan pakhat he cu um hrimhrim ti kha 2025 dongh lai te ah khan Elon Musk nih khan a rak chim cang. Le atu ah hin Jesuh cawnpiaknak hi ka lung a tling a van ti tikah Baibal ca tampi a rel asiloah thawngṭha evangelist le pastor hna nih thawngṭha an chimmi tampi a ngai tinak kha a fiang. A ruang cu Baibal ca a rel lo, thawngṭha chimmi a ngaih lo si ahcun Jesuh cawnpiaknak kha thehnak ding lam um lo. Cucaah hi vawleicung mi rum bik a simi hmanh hi Pathian a um, Pathian ka zumh, Pathian lo cun a si kho lo timi ruahnak a ngeih tikah hin zeitluk in dah lunglawmh awk si ti. E, ka chim tawn Trump zong hi a piangthar maw piangthar lo, vancung ah a kai lo maw kai lo cheukhat nih cun uh, Trump cu uh, vei ah a ti sawsawh le a tuahsernak zong Khrihfa tuahsernak zong si lo hei ti bantuk vanram zong kai lai lo hei ti bantuk le a chimmi le a ṭialmi te an um pah la makha kei ka buaipi mi si lo Trump hi a pianthar zong pianthar lo zong ah ka ṭanhnak le ka uarnak a ruang cu Khrihfa a ṭanh i a dirkamh i tha a piakmi kha si. Elon Musk hi vancung kai lengmang kai lo, amah a zumhnak le Pathian karlak an i pehtlaihnak kha a biapi. Asinain vawleicung pumpi theih in Khrih cawnpiaknak hi ka lung a tling timi bia he a thanh tik a langhter tikah hin lunglawmh awknak awk ngaingai si thawngpang ṭha a si ko ti kha keimah nih cun ka ruah caah khan mah te kha kan van hrawmh chih duhmi hna si. Le kan bia sa lai caah biadang ah kan van kal lai i hika han ni thawngpang pakhat ka hmuhmi ahcun NUG nih khan B, B, uh, BNRA lawng kha a rak kap lo. BNRA a rak kah ni ah khan a rak kah mi hna pakhat um cucu uh, zeinte Jesus A mu G G A Generation G Army G uh, G Z G Z A kha mah ralkap zong kha a rak kah chih hna. Anmah zong kha Skantan min Skantan Yimma pin khayan atu Palemyu ni ah hram a bunhmi an si i tu BNRA he hin naihniam tein ummi a foi mahamai te hawikom ṭha an si. Mah cucu a rak kah ṭhan hna i kha ni ah khan zingka khan zinglei paruk le cheu hrawng ah khan puahkehnak thawng kha a van thang i mah cucu rawl a chummi nu pawl nih nu ralkap pawl nih khan drone a ra a van ti tikah khan mah GZA ralkap pawl kha hor chungah kan i thup en ti. Cu hnu tlawmpal cu drone a van ra ciammam i bom kha van kan thlak thluahmah. Cu lawng cu hriamngan zong khan voi tampi kha an kan kah. Cucu a rauh hlan ah khan ralkap pawl an van chuak ciammam le zahnih zathum reng lo an si i ṭha tein kan zoh kan ngiat hna tikah NUG ralkap an si tiah an chim. Lam cu GGA nih khan vai chin ah khan Spring Revolution Alien timi nai i an rak dirh mu CB hna an i telnak kha SRA timi sin ah khan bawmhhalnak bawmhhalnak ca an ṭial i cu an ṭialmi cu an langhtermi si. Le khate khan van kulh hna tikah an zaam viar i anmah an van chim ning ahcun hika hin a tawinak tein ka van lakmi ah minung pakhat a ke ah hliam a tuar ti si. Cun minung pariat he an tlau. An dam maw, an nung maw, zeihmanh kan fehter kho lo. Minung pariat an tlau ti si. Cun hriamnam an sunghmi ah hin MA pakhat an sung ti amen cu khi kan tuak lem ti amen van ṭial hi tuak ko lo. Cu lawng si loin an dang an sunghmi dang hna zong Starlink hei ti bantuk, computer hei ti bantuk, power bank hei ti bantuk mu cun cycle panga hei ti bantuk cun zung zung i ca mu document sayo satan pawl zong tampi an sung ti kha cun ralkap pawl i an phone hei ti bantuk pawl hna zong kha tampi kan sunghmi um e tiah an ṭial. I cucaah a donghnak lei an van ṭialmi cu Tawphi ba yuai mu. Cu si caah cun Noi U Taw Hla Yi Mahamai te Pong Su timi Spring Revolution Alien nih Chanaro Gen Z lunge mia miuset temro ti GZA na mahamai bama amiuta taw hla yi temro BNRA atwe kong akong mun sung taya hmia ta hmu ya si yi atwe cu sa pe bayan yuta sua met da ye khat at badi ti si. Cucaah cun kanmah GZA ralkap le BNRA caah hin a ṭha bikin tlukruannak kan hmuh khawh nakhnga ding caah. SRA nih hin kan zuam piak u law kan duh ko ti kha bawmhhalnak ca an ṭialmi si. Le an dirhmun hi a fate lo a rak ngan ngai. Le khatlei kam ah cun ka tuak. E, NUG nih an kah hna na a ruang zong cu um ve lai e anmah lei in a ruang an chim ah khan cu ruang kha ruang an ti ve ko lai. I NUG zong cu khatlei kam ah santlaihnak le chanbaunak tampi um ko hmanh sehlaw Kawl miphun hriamtlai phu hna a funtom khotu bik a si. Cucaah cun NUG tangah an um khawh lo hmanh ah NUG doh lei khin um hna hlah sehlaw a ṭha ngai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam kanmah zong CNA CC tang i kan um khawh lo hmanh ah anmah dohtu sinak in daite um kha a ṭha deuh. Le kannih cu Pathian zaangfahnak kan tampi kan van i funtom cang hna i lungrualnak tampi hung um cang thawngpang ṭha a si. Atu hi Kawl Kawl PDF NUG karlak ah hin tu bantuk in buainak tete van chuahmi hi a rauh hlan an remh khawh lo si ahcun a fak chin khomi dirhmun si caah khan a lungrawk ngai timi te kha hika ah hin GGA nih SRAC nih bawmhhalnak ca an ṭialmi a van leak out mi te kha thawngpang pakhat ah khan ka hmuh i mah te cu kan van hrawmh chih duhmi hna si. Le a donghnak bik thawngpang pakhat te ka van langhter rih lai cucu Min Aung Hlaing nih a chimmi si. Le mah hihi February ni zeizat a chimmi si ti an tim hi kho ni zan hrawnghrang a chimmi cu si lo ni hnih ni thum cu a luan cang i mah van chimmi ahcun zeitindah a ti kan ti si ahcun rampi a daih lonak a buainak le ṭhanchonak ti a ṭhancho khawh lonak a ruang cu fimcawnnak ruangah a si tiah a ti. Cucu khatlei ahcun a dik ngai. Cucaah cun te fimcawnnak kha fimcawnnak te education system kha a dihlak in kan thlen lai tiah khan a ti. Culawng cucaah cun atu i siang siang lei sia siang lei ṭuanvo ngeitu te pinyayi Vuanci ṭhan ah tang i ummi ṭuanvo ngeitu vialte kha tu kha nawl a pek cang hna. Cawnmi ca zong kha an thlen viar lai. Ti si i culawng si loin ka khuaruah a har ngaimi cu ca cawnmi vialte Mirang holh in tuahmi vialte kha Mirang holh kha an hlonh viar lai Kawl holh in tuah dih ding si ti. Cucu Pingnyazi fimcawnnak ruangah ram kan ṭhangcho kho lo, kan ram a buai ti ṭung. Cu fimcawnnak ahcun Mirang ca simi vialte hlonh dih i Kawl ca lawng tein tuah ti cu sullam a ngei hnga maw? Kawl ca in fimcawnnak cu zeitiang khi dah a daih hnga? Mi ram kan rawhnak, ram kan rawh chinnak pakhat cu si cu. Hei tuak u law, kan hnulei ah ka chim cang podcast ah Singapore a ṭhanchonak a ruang a biapi bik panga chung ai telmi cu uh, an official mu an official holh ah language ah Mirang an hman caah a si timi kha thiamsang hna nih an ṭialmi kha podcast ah ka rak chim cang. Cucaah cun Mirang Mirang holh in ca an cawn ruang Mirang ca in ca an cawn ruangah uh, fimcawnnak kha a ṭha lo. Cu a ṭhat lo ruang ram kan ṭhangcho kho lo ti cu ngakchia ngakchia biachim khi a si i lak awk a tlak lo ngaimi pakhat a si. Kan ram ah voi tampi ka chim cang i thing a chuak, facang a chuak, lungvar mansung a chuak, mesia tatṭhu tiangin a chuak. Pe phunphun a chuak, far a chuak, rua a chuak. Tiva ṭhaṭha kan ngei mu. Khi tluk in thil man sung a chuakmi, mah tein ai cawm i, mah tein a ṭhangcho kho tukmi ram kan si ko nain zeiruang thlah tu tiang kan phak lo. Kan ram nih a ngeihmi kan ram chung thil chuak he ram ṭhangcho kan timi Europe ram te hna ram ṭhangcho kan timi hna nih an ngeih lo a ngei lomi tampi um. Asinain an ṭhangcho zeiruang dah ṭhancho le ṭhancho lo kan timi hi kan ram nih zeidah a ngeih kan ram ah zeidah a chuak timi nakin aho nih dah a kan hruai timi kha a biapi deuh cu mu. Hi kanmah ruangah hi kan ram kan ṭhancho khawh lomi a si ti ruat loin fimcawnnak a phunphun kha sualpuh ding le mawhchiat ding kha an kawl i atu ahcun fimcawnnak a ṭhat lo ruangah a si. Fimcawnnak a ṭha lo i ca kan thiam lo i kan hrut i tu bantukin a dothlennak hna kan tuah hriamnam hna kan tlai ti kha a chimmi cu si. Kha. Mah hlan ah hin Tainta Lumio timi tlangcung miphun hna nih an si a fah tuk caah dothlennak an tuah timi bia a rak um bal. Cu ahcun Dr. Lian Hmung Sakhong kha DVB debate ah an rak sawm i kan si fah ruangah dothlennak kan tuahmi a si lo ti kha fiang tein a rak langhter. A ruang cu dothlennak a rak tuah hmasami hna Kachin, Kayin, Shan pawl i dothlennak rak hruaitu pawl kha anmah le chan lio ah mirum bawifa uktu an rak si hna. An sifah ruangah si loin uknak ṭha an duh ruangah dothlennak an rak tuah timi kha Dr. Lian Mung Sakhong nih DVB debate ah fiang tein a rak chim. Le tu hi minung hlan nih a van chim ning si ahcun fimcawnnak a ṭha lo i kan hruh ca an hruh caah zeihmanh an theih lo caah hriam an tlai dothlennak an tuah ti kha a chim ve le ing maw a puang deuh ni maw a chuak deuh thin dak a hung deuh thei ve ti hlah. Kanmah ruangah ti khi an hmuh khawh lomi khi a poi. Le zeitindah na ruah ve? Fimcawnnak kan remh lai, atu a ṭha lo ti i atu a ṭha deuh kan thlen lai van ti i Mirang holh in tuahmi Mirang caan tuahmi vialte atu i Kawl caan van thlen ding hei ti bantuk pawl mu. Kawl ca a thlen ruangah khan Kawlram fimcawnnak cu a ṭhangcho deuh lai ti maw a ruah hnga, a ṭha deuh lai ti maw a ruah hnga. Mah cu khuaruahhar ngaingaimi khi si. Le mah dirhmun cu kan si. Kha bantuk pawl nih Kawl ralkap an hruai, Kawlram an hruai caah khan atu dirhmun khi kan phak kan umnak si ko cu. Kha tluk in kan ram thil chuak a ṭhami, kan ram thil chuak a tammi. Zeidang cu um seh, pe le facang le kawm hmanh hin kan ram khi a rum dingmi kan si. Lungvar man sung le tlor te hna, rua te hna, rua te hna he vei ah tangka tam tuk hmuhnak si mu. Mah vialte khi zeiruang thla Tuluk nih a kan dawp dih ko cu te. Tuluk nih men lo huhan a lak viar i si a ser, thil ṭha ṭha a ser. Mah cucu men fak ngai in kan ram ah a van zual ṭhan. He kan cawk ṭhan. Kan thisen a kan dawp viar. Mah cucu uktu hna, hruaitu hna ṭhat lo ruangah a si. Cucaah fimcawnnak a ṭhat lo ruangah kan hrut i dothlennak kan tuah timi cu chim awk theih lo tuk bia i a hei chimmi khi si le atu hi kan thlen la ti cu fimcawnnak cu kan thlen la ti cu si kaw an thlen lai a ṭha deuh te hnga maw? Mirang caan a ngai ka cu fimcawnnak thlen ding cun Kawl Kawl ca hmanh thi lo Mirang ca lawng tein cawng cawng hna seh mu ṭha deuh cu. A lettalam kha tu kha tu a van timhmi kha si le cu bantuk dirhmun cu kan si i kha bantuk tete kha theihtlei a van si caah khan kan van hrawm duhmi hna si le lunglawmhnak tampi ngei. Next video ah thawngpang thar he kan tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak chun ṭha mang ṭhan hna u.